Fan itach meinisin mi mommot non ei nenian, sipwe unusen pwapwa me tipeeu ngeni ei fansoun a pwan tufich ngenikich. Ei kunok me ei fansoun mi pwisin for, mi pwisin finita me ren ewe Samon mi napanap, pwe ei ran me ei kunok epwe iei usun masouen ngenikich meinisin. Kich meinisin sise sinei masouen me kunok sipwe tonong non. Nge kinisou ngeni Kot, mwareiti Kot, pwe iei met i mi tipeeu ngeni ran me fansoun i pwisin a fori pwan aueta pwan amasoua ngeni masouen. Ei minne sa, pwe ei fansoun ach fengen non ei nenian, eu fansoun Kot mi mut ngenikich, pwan fang ngenikich, pwe sipwe pwan chiechi fengen non. Iei minne sipwe unusen kinisou pwan mwareiti Kot non ach sipwe atekiai me asamolu non ekiekich me non netipach non ei kunok non ei fansoun. Ren amwararen ei umoumoch me ei tong i Kot mi fori fan itach meinisin. Nengeni kich kewe sia feino ngeni angang non ewe poputan saramen ei ran, sia nong sefan ngeni famini. Kinisou pwe esor met osukosuk, feiengau si mi tonong non. Iei sia tufich chufengen ikei, kinisou ngeni Kot pwe meinisin a fich, a tufich, pun pokiten chok an Kot umoumoch me an Kot tong ngenikich meinisin. Kinisou ren sokkun feioch, tufich i mi sopwei me afeiochu ngenikich non sokkopaten ititin feioch me tufich en me ngang sia feiochuni non poputan saramen ei ran tori non ei kunok sia pwan manau ngeni non. Kinisou ngeni Kot ren meinisin sokkun amwararen ei tong me ei umoumoch a ngenikich, kich mi poupou me non. Ach kapong fengen non ei kunokun non iten Jises, sipwe kapong fengen, sipwe pwan welcome-ni kemi pwich me fefinach, ami mi fitikich non ei fansoun, ika join ngenikich non ei fansoun. Ach welcome-ni kemi non iten Jises, tori kich meinisin mi mommot, nepwong annen kich meinisin. Ach feito ngeni ei fansoun mi pwan eu fansoun auchea ngonuk non pwisin nonnomun manauom, non ach sipwe tipeeu ngeni me mochen pwe sipwe kuna usun ei umoumoch me ei chenun Kot ngenikich meinisin. Iwe iei minne sipwe tungor pwe sipwe iotek imuno, emon me emon kich, en mi fitikich online, me kich kei si mi mommot non ei nenian. Sipwe iotek imuno ngeni Kot, pwisin en kopwe suk ngeni Kot, mut ngeni Kot om ei fansoun ikenai, pwe epwe eu fansoun mi feioch ngonuk, pwan eu fansoun mi murinno ngonuk, ika pwe en kopwe wesewesen fang me suk ngeni Kot ei fansoun nge pwan Kot fansoun ngonuk. A tongeni fis non manauom, ika pwe en kopwe suk ngeni Kot meinisin. Iei minne upwe tungor pwe met mei osukosuka, met mei apeti ach angangen chiechi ngeni Kot non ei ran, sipwe nikitano, nge sipwe afota ekiekich me netipach ngeni Kot me an kapas. Iwe upwe tungor pwe kich meinisin sipwe iotek, pwisin en iotek ngeni Kot non ei kinikinin fansoun, sipwe iotek. Sipwe tungor ngeni io mi pochokunen uta sipwe uta fengen. Mi wor ekkana Paipen ka tongeni suki, ka angei eu kopwe suki ngeni non puken Konfen. Konfen sopun 100, sipwe anneani wokisin 1 tori wokisin 5. Konfen 100:1 tori 5, kapas a nom won, ena wokisin 1 a apasa. Fan mesan ren Kot. Wewen Samon mi lapalap i Kot. I a fori kich nge kich sa noun. Sa noun aramas me noun sip non an we manaman. Oupwe tonong non asamen imwan fan kinisou. Oupwe tonong non rumwen imwan kewe fan tuenin mwareiti. Oupwe kinisou ngeni o mwareiti itan. Pun ewe Samon mi lapalap a kirekiroch, an tong ennet a nonnom tori feinfeino chok. Me an anukunuk a tori ekkewe tappin aramas meinisin. Amen. Kot epwe afeiochu ngenikich feiochun annean an kikapas. Sipwe kon, konin mwareiti Kot, sipwe ennetin atekiai me inge mwareiti lon kon. Amen. Sipwe pwan sopweno ach kapasen kinisou, esap uk, esap wes, ren ei umoumochun Kot mi pu fochofoch ngenikich fansoun meinisin. Kinisou ngeni Kot, mwareiti Kot ren meinisin. Napanon ren ach ei fansoun i mi chuen sopweno ne fang ngenikich pwan mut ngenikich ei ran mi kunok, pwe sipwe pwan sopweno ach angangen iotek online. Kinisou ngenikemi meinisin mi fitikich online, pwan mi tori meinisin mi mommot. Kinisou, kinisou ren ami finata ei fansoun mi, eu fansoun mi pwan auchea ngeni pwisin nonnomun manauach. Iwe ei fansoun epwe tou kapasen Kot ngenikich, sipwe tingor pwe sipwe pwan tipeu ngeni, suki ekiekich me netipach ngeni kapasen Kot. Sipwe amonna nouch puk, nouch pen, pwe sipwe makkeitiw met kapasen Kot mi tor ngenikich non ei kunokun. Ngang upwe pwapwa, ngang upwe atuanong noun Kot chon angang ren Pastor Will Wilson, pwe iei om fansoun. Sipwe ngeni ewe apisipis. Amen. Hallelujah. Test, test. Test, test. Ach kapong ngenikich meinisin, pwi, fefinei, inei, semei. Non iten ach Samon Jises Kraist ngang upwe pwan pwapwa ne apasa, sipwe pwan mwareiti Kot ren ei fansoun mi pwon ina, iwe minne sia pwan tufichin sipwe pwan chufengen non ei nenian, non ei pwinin. Ach kapong ngenikich meinisin nepwong annim. Ami mi blessed nepwin ren kapasen Kot non ngingi? Are you blessed? Nge mi blessed kopwe mo efisi Kot fan ru. Amen. Sipwe sopweno ne apasa ach kinisou ngeni Kot ren sopweno ne fang ngenikich pwe sipwe feito non ei neni. A wor pokiten i ewe mi pin, nge a pwan fisioch pokiten i a fisioch ewe pwonueta pwe en me ngang sipwe tufichin chufengen non ei neni. Sipwe pwan pwapwa ne pwan apasa ach kapong ngeni pwich me fefinach, ach brothers me sister online. Welcome back ngenikemi pwi, fefinei, semei, inei meinisin online. Ach kapong ngenikemi meinisin nepwong annim. Sipwe sopweno ach kapasen kinisou. Esap ika sipwe apasa ach kinisou, sipwe tipe ngeni, pwan fokkun tipe ngeni ach sipwe uwei, ika sopweno ach kapasen kinisou. Fan iten ami mi pwan tipe ngeni, ami mi pwan rongosich ngeni, ena mongungu mi kapas ngenikemi pwe oupwe pwan tune in tonight. Esap fan iten io, nge pwisin fan itom. Non minne en mi mochen pwe kopwe receive, ika non minne en mi mochen pwe kopwe ngas seni, ika mi fen pwan wor om kapas eis ika iokkei ika kukkun won ei met ka kan katon fansoun a 31 ran, ika 30 ran om katon, ika nge wor om kapas eis iwe, kinisou ren om tune in, pwe tonight epwe ponu met ena en mi mochen kopwe kapas eis won. Sipwe pwan sopwei ne uwei ach kinisou ngeni Kot ren manau, kinisou ngeni Kot ren pochokun, kinisou ngeni Kot ren wouch, pwan kinisou ngeni Kot ren an tumunukich. I mi fori non emon me emon kich. Iei popun ei ran a pwan kapach ngeni manauach, ach sipwe pwan tufichin nonnom fengen nepwinei. Iei ach kinisou ngeni Samach Kot. Nge fan iten ei fansoun, ngang upwe pwan eniwini ai kapasen kinisou, pwan kapasen ei fansoun ngenikich meinisin, upwe pwan sefaniti nepwong annim ngenikich meinisin. Last month sia sokuru, kapasen last month, sia rong me sinei nge souneng non ewe maram sia tou seni, rese chok chiwen nonnom non ewe kouk ra nonnom non. Eu sokkun kaeo ngenikich non ewe maram sia tou seni, pwe eu elevation of faith, mei pwa non foffor, mei pwa non relationship, mei fen pwa non ach chiechi fengen. Esap chok ren ekkei ir mi nonnom, nge ren pwan ami chochon online. Pwe sia sinei usun ekkoch ir mi nonnom Guam, ra meseik, ra pwapwaiti ne join. Esap pokiten iokkei, nge pokiten kapasen ach Samon. Pwan chon ekis mi toau seni Guam, non Fiji, Chuuk, tori fen pwan non fonuen non Merika. So many blessings mei fis ngeni emon me emon pwich me fefinach. Ese annea ngenikich ach sipwe anneani me auku ika aporausa usun. Nge ach sinei me ach weweiti pwe so many ar nukunuk non ach Samon e fen napeno. Ar mochen chiechi ngeni kapasen Kot e fen napeno. Iwe ewe maram si tou seni, ei maramen fefeita, ika elevation in faith. Ach nukunuk ika ar nukunuk a nap seni minne ir ra nonnomuni, ika ra rongorong usun before they join. Esap pokiten kich io, nge pokiten kapasen Kot mi ennet mi mor nefinach. Ia ach kinisou, mwareiti Kot. Iwe ei maram sia nonnom non, ami mi chechemeni ika maramen met ei sia nom non. Maramen met ei a? Use rong. Maramen met? Maramen ua, ika uaoch, ika ua chommong. Kapasen Merika era bear fruit. This month is a month of bear fruit. Ika ua chommong, ika uaoch. Ngenikich souneng, sipwe sinei pwe iei met netipen Semach Kot ngenikich. Pwe e mochen nge en me ngang sipwe bless fansoun meinisin. Om bless a nongonong won om pwisin eneniok non kapasen Kot. Om feioch ese nongonong won an emon uta ikei a afanafana kapasen Kot. Nge a nongonong won om ausening me etiwa me angei fichi kapasen Kot. Pwe meinisin feioch seni Kot ese wor side effect, ese wor semwenin, ese wor osukosukan. Pwe feiochuch me ren Kot meinisin mi unusoch a nongonong won pwisin om enenia fichi ngonuk. Fan chommong nupwen kopwe no ngeni doctor, ra ngonuk safean om osukosuk ika popun om churi doctor. Iwe makken won ekkei prescription ika safei, mei kan wor kena side effect. Re tainenor kokon awattei, iwe a pwan wor semwenin won. Ika kese fen apungu ngeni, mei fen pwan wor semwenin. Nge nengeni ei umoumoch mei tong an Kot ngenikich, ese kikis pwe side effect-in ei tong an ngenikich. Si fen resin ne toki, si fen resin ne aukukich non. Ese annea ngenikich ach sipwe tongeni apou koukun ei tong an Kot ngenikich. Never any side effect non an Kot ei tong ngenikich. Ese wor terin an ei tong ngenikich. Iei minne kich meinisin, fansoun meinisin, sipwe chok supuri feiochuch me ren Kot. Tumunochu feiochum me ren Kot fansoun meinisin. Kosap tumunungaw ngeni. Usun om tumunungaw ngeni noum kena safei a expire. Nge nengeni ei tong an Kot, never expire. Never an epwe tongeni expire ei tong an Kot ngenikich. Iei ach kapasen kinisou, ach kapasen welcome ngenikich meinisin faniten ngang won inisi, ua men mefi feiochun ei maram sia keran chok tonong non. Because of last month, a ngeniei ei sokkun pwan ekiek mei men mef pwe ngang upwene pwan sopweno me senenuk chara nefinei ngeni ai Samon. Usun ai nefin ngeni ai famini, iwe e kon fen napeno met ua weweiti iei usun faniten ai relationship ngeni ai Samon. Pwe met sokkun feioch ngang mochen esap nongonong ren angangen non pei me ai oturesi ai pekus pwe epwe fisioch ika ai angangen moni. Upwe resin angang ena feioch mei wor koukun. Nge ei feioch non ach Samon ese wor koukun. Mano kich, an Kot ei tong ngenikich ese tongeni expire. Amen? Mwareiti Kot, sipwe suki nouch Paipen. Nouch text a mak non puken Oruen Tesalonika, sopun 2, wokisin 1 ngeni 3. Oruen Tesalonika, sopun 2, wokisin 1 ngeni 3. Oua nonnom won, are pwe oua nonnom won, iwe sipwe tipeeu fengen ne anneani. Sia kapas nge usun waren ach Samon Jises Kraist, pwan usun ach chufengen me io oua nonnom ren. Ngang ua tungor mau ngenikemi ami pwii kana, pwe ousap muttir rukuno non ami ekiek ika osukosuk ren ekkewe kapas, pwe ren ewe ranin ach Samon a fen war. Eni oua ekieki pwe aia apasa ei nupwen aia osini ika aia afanafana ika aia makkei ekkei kapas non taropwe. Ousap mut ngeni emon epwe otupukemi non sokkopaten angangen otuputup. Pwe ranin esap wareto, nge ina epwe fis pwe aramas repwe u fengen me Kot, o ewe aramas mi tipis epwe wareto, pwato. I epwe kitetterino non ewe hell. Kot epwe efeiochu ngenikich annean an kapas. Iwe ei poraus keran chok wesiti ne anneani, e kapas usun wareton ach Samon me met epwe fis me mwen wareton ach Samon. Chommong met a fen fis iei. A lot has happened. Chommong kapasen non Bible ren prophecy, they come to pass. Ra fen fis. Iwe iei met ei souneng ikenai, chon tutumunu fichi kapasen Kot, chon chiechi ika sasachei kapasen ekkei fansoun soponon. Chommong noun Kot chon angang ra apasa ei fansoun sia tonong non, the next, ika iei sia nom non, the great fall away. The great fall away. Iei met kapasen Kot a aiti ngenikich usun met ei epwe fis, ika met ei a fen fis, usun minne kich sia anneani. Wor chommong sokkun met souneng ir mi akkausen ika akkanneani kapasen Kot, ra kuna nge a fis, nge esap ew amairu ngenir. Nge fen chommong ir rese akkausen ika akkanneani kapasen Kot, ei fansoun a ew amairu ngenir. Met sia kuna iei, esap relevant ika minafo ngenikich souneng. But we should be ready already. We should be prepared for this, knowingly that this day will come. Pwe ei ran surely epwe chok fokkun fis. Ika pwe sipwe iotek pwe esap fis, epwe chok fokkun fis ei fansoun. Pwe iei met Paipen a aiti ngenikich, pwan iei met kapasen Kot a aiti ngenikich pwe epwe fis. Ei fansoun patapatano. Ei fansoun tunano. Ei fansoun amatat. Ei fansoun monunu. Sipwe nengeni ekkei fansoun, masoun non pwisin ach famini, eterekes chon mwichefen, chon fonuach. Chommong, chommong, chommong ra tunano non ei fansoun. Chommong ra patapatano non wiser. Chommong ra fen fangetani ir io non an Kot ei famini. Why? Pwe re kuna sokkun kapas, re kuna sokkun ititin mesen aramas, re pwan kuna sokkun mokutukut minne ir rese ereni me tipeeu ngeni, nge ra give up, ra fen fangetani, nge resamo fen kuna ika sineochu ika weweiti pwe fen iei masoun ekkei fansoun. Non Jon sopun 6, 16 wokisin 1, a apasa, ngang ua fen makkei, ngang ua fen urenikemi ekkei kapas, pwe ami ousap tok seni ami nukunuk. Jon sopun 16 wokisin 1. Ngenikich souneng, we should be already prepared for this. Esap ei fansoun epwe amairu ngonuk ika ngeniei ika ngenikich. Pwe non ach anneani kapasen Kot, iwe mi aiti ngenikich pwe ei fansoun epwe fis. Non puken Jon sopun 16 wokisin 1 a aiti ngenikich era, ngang, Ioanes ika Jon e makkei ei kapas. Ngang ua fen makkei ika urenikemi ekkei kapas, Pwe ami ousap tok seni ami nukunuk. Chommong ra tok seni ar nukunuk pwe ra mairu, ra osukosuk. Pwata masoun non famini epwe ne pwisin puk osukosuk? Pwata masoun non eterekes epwe ne wor osukosukan? Pwata masoun non mwichefen epwe ne wor ufengen? Pwata epwe ne wor patapatanan ewe tong sia kan era mi nukuchar, ewe tong sia kan era mi neoto seni nepoputan? Nge pwata a wor patapatanan, pwata a wor osukosuk non? Sisap mairu kich souneng ikenai. You should be prepared. Ururun pwe en kopwe sen monnofich ngeni ei fansoun. Chon akkafanafana ei kapas, chon ukkuta won noun Kot aramas. Ururun pwe ir resap mairu ngeni ei fansoun. Pwe non om anneani kapasen Kot, you should apply it every day ngeni manauom. Nge io a erenikich pwe iei masouen ekkei fansoun? Pwata sia sinei nge ei fansoun epwe fis ei patapatana? Pwata en me ngang sia pwan nuku pwe iei masouen ekkei fansoun? Pwata a tongeni wor ei mongungu ika ei sokkun ekiek ren chon makkei ei fansoun, ika makkei masoun non ei Paipen? Nge ir resap fen tori ei fansoun. Ra makkei ei Paipen more than 2000 years ago. Pwata ra sinei nge ekkei fansoun epwe iei masouen? Chommong re kan era nge meni mani mi fen sinei, meni ma time mi repeat, history mi repeat, fonufan mi enningun me enningun. Seni pwisin an Kot kapas non 1 Timoti sopun 4 wokisin 1, a apasa, ewe Ngun mi Fel a affata pwe non ekkewe fansoun mwirin ekkoch aramas repwe poutano ar nukunuk. Pwisin Ngun mi Fel. Iei popun sia era nge souneng ir mi clinch to the word of God. Souneng ir mi nukunuk, souneng ir mi anukunuk. Ir resap mairu ren masouen ekkei fansoun. Nge ekkei chok ir mi iteni pwe ir souneng, ekkei chok ir mi choni mwichefen, ekkei chok ir mi pwisin apachenong non an Kot angang, iwe ir ekkei repwe mairu. Ir ekkei repwe osukosuk non ekkei fansoun. Pwe ion ese wor an relationship ngeni kapasen Kot, ion ese wor an nefin ngeni an Kot kapas, ion ese chiechi ngeni kapasen Kot fansoun meinisin, iwe i emon epwe chon mairu ren masouen ekkei fansoun. Pwata sia sinei me rong usun chommong souneng pwe ra patapatano non manauer? Ina eu kapas eis a men neuomong ikenai. Non famini sipwe nennefetan, ika nennengeni ekkewe ir mi kan sinei nge ir mi anukunuk non manauer. Pwata ra tongeni pungupung iten ach Samon? Pwata ra tongeni patapatano ikenai? Pwata ra pwan tongeni tokkono seni ar nukunuk? Epwe fen ennetin pwe ir souneng ika ir chok chon apachenong non ei manau? Nge Paipen a aiti ngenikich era ewe Ngun mi Fel a affata pwe non ekkewe fansoun mwirin ekkoch aramas repwe poutano ar nukunuk. Why? Pwata repwe poutano ar nukunuk? Well, now we know. Iei sia sinei. Sia sinei pwe ekkei fansoun a fen osini, Kot a fen ureni noun kewe chon kaeo, noun kewe chon angang me mwan, pwe epwe wor ei fansoun epwe wor patapatano non. Nge ion chok mei wesewesen ennet ngeni kapasen Kot, i chok epwe nukuchar non ei manau. I chok epwe stand strong, stand firm non ei manau. Pwe ese matter om na title non mwichefen. Ese matter om na title non famini. Nge ika nge en kese nuku Jises, ika nge en kese nukunuk non Jises, pwan en emon kopwe pwan mairu ren masouen ekkei fansoun. Amen? Amen. Pwe io chok e clinch, io chok e chiechi ngeni kapasen Kot, esap osukosuk. Nge sia sinei pwe ennetin epwe wor met epwe fis me mwen an Jises epwe niwin sefan. Ennetin pwe epwe chok fis, epwe wor met epwe fis me mwen an Jises epwe niwin sefan. Iwe iei masouen me mwen an Jises epwe niwin sefan. A great fall away. Ei fansoun patapatano. Kich souneng iei sia fefein ngeni. Iei sia fefen ngeni ei fansoun. Non ei wokisin 1, era nge usun mwanen ach Samon Jises Kraist, pwan usun ach chufengen me i o nonnom ren, ngang ua tungor maun ngenikemi ami pwi kana. Ua mochen upwe wato ei fos ika eniwini fan chommong ei kapas. Era, usun ach chufengen me i o nonnom ren. Pwan usun ach chufengen me i o nonnom ren. Iwe ei kapas usun. Who is Paul talking about? Ika ion nei Paul e kapas usun pwe epwe chiechi fengen, chufengen o nonnom ren? Io? Ha? Souneng. Who? The believers. Who are we? Io kich, kich mi nonnom fengen nemeni? Ami mi nuku Jises? Ha? Ouse nuku Jises? Io mi nukunuk non Jises? Ena ponueni non reom we. Nge ei fos era, pwan usun ach chufengen me i o nonnom ren. Pwan usun ach chufengen me i o nonnom ren. Nupwen ach chufengen, we believers, chon nukunuk non ach Samon, nengeni Paipen a aiti ngenikich era sisap ukutiw ne chufengen. Masouen ekkei fansoun, epwe ne chok uren negative. Chommong met sokkun kapasen esit, awewe chok ren me, as I stand here, I may not know. Epwe chommong chon repwe eis, ma io na? Pwata a pwan uta ikena, pwata a pwan fos? Chommong sokkun kapasen esit, chommong sokkun kapasen atata epwe fis. Nge io chok ewe wesewesen cleanse, pwe mochunuk kapasen Kot, epwe sinei nge iei masouen ekkei fansoun. Pwe chommong, ach sipwe nengeni usun masouen non ikenai, chommong ra chipwang ne fiti fan. Epwe pwata chommong ra chipwang ne fiti fan? But they don't see Jesus. Chommong ra chok rongorong usun Jises nge rese kuna Jises. They don't see Jesus anymore. Chommong ra mochen sinei, how is this Jesus? Ekkei ekkoch re kan era, ngang ua angas. Ewe semwen a nom non ese chiwen wor. Chommong ra kapas eis, how? Nge ia, 17 ier a nom non ei mwichefen, use mwo kuna usun io na ua kan founi itan pwe ua angas. Nge usun waren ach Samon Jises Kraist, pwan usun ach chufengen me i o nonnom ren. An Paulus i tungor ma ngeni ekkei souneng non Tesalonika pwe resap nikiti ar fansoun chiechi fengen non ar nuku Kraist, non ar nukunuk. Fansoun meinisin repwe chok chiechi fengen. Pwe kapasen nuku repwe tonong, iwe pwisin ir fengen non ar ennet fengen, ar chuchu fengen, repwe pwisin pesefengeni nefiner, nukufengeni nefiner. Ika mei pung sokkun kapas mei tonong me nukun ar we group, ar we pwipwi, ar we mwicheich. Iei popun chommong souneng ika chommong mwichefen ikenai ra paras. Pwe ese wor ei angangen chiechi fengen fansoun meinisin. Chommong repwe ne chipwang ne rong kapasen Kot. Chommong repwe ne chipwang ne rong kapasen emirit. Chommong repwe ne chipwang ne rong kapasen murinno, ika kapas mi murinno. Chommong repwe ne pwan chipwang ne anneani Paipen. Chommong ra pwan chipwang ne iotek. Chommong ra chipwang ne iotek. Chommong ra nikiti wiser ngeni Kot, pwan chommong ra nikiti wiser ngeni noun Kot aramas. Iei met a fis ikenai. Chommong ra wesewesen nikiti wiser ngeni Kot, leno tuteino ra pwan nikiti wiser ngeni noun Kot aramas. Iei popun a chommongeno sokkun kapasen atata, chommongeno kapasen nukun a tonong a imuseni noun Kot kewe aramas. Ra scattered, ra osukosuk fetan. Ika pwata ekkei fansoun a chok uren ngau. Ra nong me ren chon afanafan ikenai, oupwe sinei pwe a chok raningaw. Ra chok apasa a raningaw, raningaw. Nge pwata epwe ne chok raningaw? Ese chiwen wor io epwe awewe usun met popun ekkei fansoun. Nengeni, non puken 1 Timoti ina aiti ngenikich era, ewe Ngun mi Fel a affata pwe non ekkei fansoun mwirin ekkoch aramas repwe poutano ar nukunuk. Why? Pwan eniwini chok ei kapas eis, pwata? Pwe ra tupuno, ra takkono, ra fangetani, pokiten too much stress. A kon too much minne a fis non ekkei fansoun ikenai. Non ekkei ranin soponon ika last days, meinisin ra fis ika ra fen fis. Nge met Setan ika met i the loser one, epwe target-ini ikenai kich chon Chuuk. Kich si uta fan iten Chuuk, we are the little ones. Kich mi kisikis non ach weweiti kapasen Kot. Kich mi pwan kisikis ach translate-ini kapasen Kot. Non ach awewe ika non ach afanafan ika non ach share fengen kapasen Kot, mi pwan wor io na mi pwan pwisin feito fan an awewe kapasen Kot. A pwan feito an emon. A pwan feito an emon. Chommong repwe nu fengen won chok ei kapas. Why? Pwe tipachemen aramas, iei met epwe display ngeni chommong souneng ikenai. Repwe ne chok pwarata usun ar weweiti me sinei usun kapasen Kot. Nge nengeni ika nge sisap ukuti ne chiechi fengen, chuchu fengen chok. Esap tongeni wor nenien ekkei sokkun ekiek, nenien ekkei sokkun mokutukut ar epwe fis nefinach kich souneng. Pwe iei met a fen fis. Ipru sopun 10 wokisin 25 era sisap nikiti ach eti ach mwichefengen usun ekkoch ra fen fori. Nge sipwe fokkun apochokuna fengenikich nefinach, pun sia sinei pwe ranin ach Samon a arapoto. Iei masouen ei fansoun, yes? Ranin ach Samon a arapoto. Pwan ranin otuputup a fen fis. Ekkei fansoun meinisin souneng ikenai ra kan apasa a raningaw, pwe ei fansoun otuputup e fen napeno. E fen wesen napeno. Ina popun noun Kot kei ir mi anukunuk non manauer, ra aiti ngenikich ika ra share pwe this is the great fall away. For so many believers, repwe ne nikitano ar nukunuk. Wokisin 2, era, pwe ousap muttir rukuno non ami ekiek ika osukosuk ren ewe kapas pwe ewe ranin ach Samon a fen war. Eni oua ekieki pwe aia apasa ei nupwen aia osini, ika aia afanafana, ika aia makkei ekkei kapas non taropwe. You see, mei wor ekkei unungat mettoch e fis ika disturb-ini souneng non Tesalonika non ei fansoun. Ewin, ngun, spirit. Pwe ousap muttir rukuno non ami ekiek ika osukosuk ren ewe kapas. Spirit, so many so-called prophetic, so-called prophet, ra kapas fan iten ei kapas. Ra afanafana usun ei kapas. So many pretend revelation. Ach ra chok pwisin forata ika awewe usun kapasen osini. Pwe chommong sokkun ngun, ika chommong sokkun pwisin ekiek me tipachem ra aea afanafana kapasen Kot. Ra era nge ei ngun rei e pochokun mwen ena ngun reom. Ei tipachem rei Ngun mi Fel e wato. Ei mirit rei Ngun mi Fel e ereni. Ra nounou usun kapasen Ngun mi Fel. Ra ekieki pwe aramas repwe chok fokkun nuku meinisin minne met repwe apasa. Re chok ar founi pwe Ngunun Kot a ereni. Ngunun Kot a ereni pwe kopwe ien, kopwe ien, kopwe ien. Wesino 1 maram, wesino 2 maram, wesino 3 maram, ese fis. Pwe re chok fen won ei fos, ngun. Ngunun Kot a ereni. Nge ennetin ika pwe Holy Spirit e kapas ngonuk, surely epwe chok fis minne e kapas ngonuk won. Epwe chok fis. Nge nengeni, osukosuken souneng non Tesalonika non ei fansoun, non wokisin 2, Iei Paulus ereni nge ousap mwitir rukono non ami ekiek. Pwe chommong repwe feito nukunukoch, well dressed, well spoken, nukunukoch, pwan seni ititin ar kapas murinno. Iwe iei met usun a tokkono chommong souneng ikenai. Pwe pwisin kapasen ekkei fansoun, me ren ekkei so-called prophet. Iwe, wesewesen aro chon ia ra kan era men wesen mesenian, misimis mesen awer, ar apasa minne ra apasa pwe an Kot. Oruan, ei kapas. Ousap mwitir rukono ika osukosuk ren ewe kapas. Chommong ikenai ra teach the word of God based on their own knowledge. Ra pwisin awewe kapasen Kot non pwisin ar mirit me weweiti. Ese chiwen wor an Ngun mi Fel emwenir. Ra pwisin forata pwe iei pungun. Ra osukuna. Nge nupwen ra osukuna, nge ra preach-ini ei kapasen Kot, nge nupwen ra meet the truth, iwe kan totonong non fansoun osukosuken won ar red pins ika checkpoint, nge ese wor noun license. Pwe ifan me mwitirin ena memef non era. Pwe en mi sinei nge, o, ngang emon mi mwan met ngang fori. Nge nupwen emon mi pwisin afanafan ika teach-ini kapasen Kot based won pwisin an mirit me an tipachem, nupwen epwe ne rong ennetin awewe kapasen Kot, mwittir me kirikir non manauan. Mwittir pwisin ei mefi nge mi mwan. Nge ngeni ekkei ir mi pwisin forata nge ir chon afanafan, weires ar repwe fangetani non nonnomun manauer. Aunungatin, era, ousap osukosuk ren ekkei, makken ekkei taropwe. Ousap mwittir rukono non ami ekiek, ika osukosuk ren ewe kapas, pwe ewe ranin ach Samon a fen war. Eni oua ekieki pwe aia apasa ei nupwen aua osini ika aua afanafana ika aua makkei ekkei kapas non taropwe. Chommong ra chok feito pwisin fan ar false document, false doctrine. Non ar awewe kapasen Kot, non ar apasa kapasen Kot, non ar apasata usun ar nukunuk, ra wesen anneani seni Paipen, nge ar awewe is different from what the Word of God actually says. Ra atokkono ren pwisin ekiekir me netiper. Pwe rese mochen nge ewe ennetin kapas epwe tou. E fen nap meninin ion kan won rong, ion kan non an audience, nap seni fen ennetin kapasen Kot. Re ekieki pwe ei letter ika ei kapasen Kot nupwen repwe present ngeni aramas, nge repwe chachari aramas ren. Repwe etipetipa aramas ren. Pwe esap pwano ewe ennetin. Esap tou ewe ennetin. Pwe re meni ika re song, nge rese chiwen asor. Re meni ika re song, ra uta, ese chiwen chocho mwich. Iei usun ar etipetipa makken non ekkei fansoun. They come in different shapes and forms. Wokisin 3. Ousap mut ngeni emon epwe otupukemi non sokkopaten angangen otuputup. Kapasen Merika era, let no man deceive you by any means. Let no man deceive you by any means. Kosap tongeni mut ngeni emon epwe otupuk. Ifa usun om kopwe sinei pwe emon a tongeni otupuk? Chon nonnom non kapasen Kot. Chon chiechi ngeni kapasen Kot. Chon akkanneani kapasen Kot. Nupwen epwe wor emon epwe uta ika epwe afanafan won pwisin an mirit me tipachem, surely they know. I'm sure kich sia sinei usun. Kich sia weweiti usun. Nupwen emon epwe afanafan, a pwisin afanafan won pwisin an, ese match minne a wewe me a kapas usun seni minne ennetin kapasen Kot. Let no man deceive you by any means. Kosap tongeni mut ngeni emon epwe otupuk. Pun ewe ran esap waroto mwen an epwe fis pwe aramas repwe u fengen me Kot. O ewe aramas mi tipis epwe pwato. I ewe epwe kitettereno non ewe hell. So this is where we come to our itenapen ei fansoun ika met ei si mochen sipwe wato nefinach. Non kapasen Merika era, let no man deceive you by any means, except there come a falling away first. Ekkei fansoun otuputup, iei masouen ei fansoun soponon. Masouen ei fansoun fall away, patapatano. Before the Antichrist epwe pwano, ei fansoun patapatano pwan kou fis. Sise mwo pwisin tepereni nge kuna pwe chommong mwichefen ikenai ra patapatano. Chommong ra chipwang ne chiechi fengen. Ewe ri a fen fis ekkei mettoch meinisin. Oupwe pwan nengeni masouen non ei fansoun, 10 years ago, wesewesen ninginingoch nukun ekkei teniniu. Ar ninga ren Christmas lights. Ar monneta ngeni Christmas. Nge a fen fet ikenai? Sia sewon ekkei ar nukun ekkei imw, ese chiwen nik usun 5, 6, 10 years ago. Epwe pwata? Ngeni. Ika ua pwan fiti ekkena. Aia me matipet ekkei kapasen otuputup we. Kapasen etipetip, kapasen otuputup. Kapasen Kot erenikich tonight era, let no man deceive you by any means. When you stand in the truth, en kopwe sinei pwe esap tongeni wor ion epwe otuputup. Non om fofot, non ei ennet, en kopwe sinei pwe esap tongeni wor ion epwe otuputup. Ua tonong ei kapas eis, era, how can you be sure pwe kosap pwan tok seni om nukunuk? Pwe ifa usun ach nukunuk? Ka fen pinch fan ei, police a ururun, go get your license, I let you go today. Lon angei test, ka pass, ka pwan niwiniti same road, a pwan wor ewe checkpoint. Epwe ne fal me mefin netipom pwe ka seti won om. A? Su me poluom. Epwe ne ian me kan makkei kina farach, e. Su me poluom. Su mo fen fichifich ka fen ita, e? Ina usun emon mi wesewesen confirm. I stand for the truth and I know the truth. Pwe sipwe tonong non osukosuk, en mi ready. En mi fokkun much ngeni. Months ago, kich mi fen nom non ei ukukun fos. Monnota, ika monno ngeni ei fansoun soponon. En nengeni, io chok repwe tupuno non ei fansoun, a pwarata pwe emon na ese amon ngeni ei fansoun. Io chok epwe are sefan, pwarata nge ese pass-ini ewe test, designation. Ion mi tupuno non ekkei ranin soponon, wewen pwe i emon ese wor an relationship ngeni Kot. Ese wor an nefin ngeni kapasen Kot. Luk sopun 21 wokisin 36. Pray always that you may be accounted worthy to escape all these things. Iotek fansoun meinisin. Masouen om kopwe tongeni sinei, where are you today in this life? Pray always. And be sure to stand in confidence on the word of God. Kosap wati om na epet. Kosap wati om na epinukunuk. Kosap wati iten Jesus, iten Jises ina me ren. Stand strong with it. Wesewesen nukuchar fan itan. This month is a month of bear fruit. Ika met? Ei maram, maramen uwa chommong. Maram December, maramen uwa chommong. Ai nuku kich meinisin kich mi mochen sipwe uwa non ei maram. Ai nuku kich meinisin kich mi mochen sipwe succeed non ei maram. Ai nuku kich meinisin kich mi mochen sipwe kuna masouen ach pekus, masouen ach akkangang, masouen ach tures non ei maram. How can you be sure? Kosap pwan emon chon kopwe nikitano om nukunuk. Epwe ifa usun om kopwe wesewesen enneta non manauom pwe esap pwan en emon kopwe tokkono seni om nukunuk non ach Samon Jises? Iwe a wor met kei sia kan makketiw. Ewin, epwe wor reom masouen ekkewe fruit of the Spirit. Epwe wor reom ekkewe uwan ngun. Met auchean me nein ekkewe uwan ngun meinisin? A? Chen, love, tong. Oruan, kopwe fot manauei ran wain, i Jises Kraist. Kopwe fot manauei ran wain, i Jises Kraist. Aunungatin, kosap ukutiw ne chiechi ngeni pwium souneng. Aruanun, kopwe ur ren kapasen Kot. Kopwe ur ren kapasen Kot. Enimuan, kosap tongei masouen non ei fonufan. Pun io a tongei ei fonufan, ika io a echeni ei fonufan, iwe tongen ewe Sam ese wor ren. Pwisin Paipen a aiti ngenikich era, if you love the world, you lose. Ika en ke tongei ei fonufan, iwe en kopwe fen lusini manauom. Nampa unu, ika sixth, live your life stronger and stronger and stronger and stronger in your faith in Jesus Christ. Live your life stronger and stronger in Christ Jesus. How can you be sure pwe kosap pwan emon chon tok seni om nukunuk non Jises? Ese mochen sipwe pwan eniwinato usun kapasen kapote soko, anongonong won ena nampa 1. Epwe wor masouen, ika epwe wor reom masouen, the fruits of the Spirit. Can we turn our books, our Bibles to Kaletia sopun 5 wokisin 22. Nge Kaletia non noumi kena. Kaletia 5, wokisin 22 me 23. Ika ke ua nonnom won, sipwe pwan chiechi fengen ne anneani. A apasa, nge iei ekkewe uwan ngun: chen, Amen. Kot epwe efeiochu ngenikich an ena kapas. Nge iei ekkewe uwan ngun. Ikkei fruit of the Spirit. Ua men kan sani kapasen Merika, pwe mi chommong met kich mi pwan kaeo seni, seni non ei kapasen Merika. Ewin era, verse 22, era, but the fruit of the Spirit is. But the fruit of the Spirit is. Ena ei fos, pwe ei word but, sise tongeni sipwe chok poputani non ei sentence ngenikich chon sukun non Merika, that's an incomplete sentence. Incomplete grammar. Om kopwe poputani om sentence won ei fos but. Nge met ei sia keran pwan kaeo usun non met ei a apasa. Pwe ei fos, ika ei word ei use non ei kapasen Chuuk, kapasen Merika spirit. Ika sipwe nengeni Chuuk, ese aini kisen non kapasen Chuuk, non ei fosen Merika, ei fos spirit, e mi capitalize en letter S. Non pwan fosen Merika en letter G mi capital, e kapasen ren Kot, the above. Ewe asanapen, esap kewe koten fonufan. Small g, Ena ren Koten fonufan. Letter S small ren spirit, ekkewe ngun, ngunungau, ngunun rochopwak. Nge ren ei capital, Spirit, ren ewe Ngunun Kot, Holy Spirit. Iei met ngang keran pwan kaeo non ai come across seni ei mettoch. Nge met ei e pwari ngenikich non ei wokisin 22, these gifts are in human spirit. Ren ei fos chok soposopono won era, but the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, and temperance. Non ai ua kan anneani ei, ua pwan search-ini, search-ini, ua wor met ua come across, ua keran pwan weweiti. Fan chommong nupwen semach ina a osukuna kich, ua itiw ata kewe fik ei. Pwata e tongeni itiw kewe fik ei? You guys know why? Ami sinei pwata e tongeni itiw kewe fik ei? Io chok e tongeni kuna, e tongeni kuna kewe fik ei. Nge io ese kuna, ese kuna. Io mi kuna kewe uf mi tiw tori ikenai mi chok cheni kiti? Ha? Chommong me neich ese kuna, kapas wenechar. Now I know why. Ekkei gifts ren ei fruit of Spirit, esap gift of ngun. Pwe fen ekkei gift, gift of human spirit, re fen pop me non kich. Amen. Listen carefully, re pop non kich. Only, only. Me ikei a wor ei side effect, me ikei a wor ei side effect ngang ua men pwan tipe ngeni non ai ua come across. Ekkei gifts re tongeni unusoch ren emon the day you are born again. Ekkei gifts, ika ekkei masouen non ei fruit of the Spirit, e tongeni fis non emon the day he or she is born again. Non ei fansoun en ka upsefan non manauom, a wor reom ekkei. Sipwe pwan niwiniti. Chen, pwapwa, kinamwe, mosonotam, kirekiroch, aramasoch, anukunuk, tipetekison, tipepwora. Ekkei sise iotek fan itan, maing Kot, kose mochen kopwe fangeto rei tipepwora. Maing Kot, kose mochen kopwe tinato rei ei netip mi tipepwora. Ei manau mi uren kirekiroch, ei manau mi kinamwe. Kot ese tongeni fang ekkei. Pwe fen ikkei masouen non Kot. Ikkei fruit of emon a upsefan non manauan. E tongeni wor ekkei mosonotam, kirekiroch, chen, pwapwa, ren emon chok mi upsefan non manauan. If you're not born again, pwan mei iei masouen non om iotek. Maing Kot, kose mochen, maing Kot, kose mochen. When comes this day of the great fall away, maing Kot, kose mochen, maing Kot, kose mochen. Oupwe chiwen tuttungor me tuttungor. Nge chommong ra rikino. Chommong ra patapatano. Chommong ra osukosuk. Nge en ina mi chiwen chichiw, tungor, tuttungor chok. Unless you are born again in this life, ikkei fen masouen non ei manau en kopwe manaueni. Pwe io a upsefan non manauan, iwe ikkei met a pop, ika a fis non i. Pwe io a upsefan ngeni, not mom and dad anymore. Nge ngeni io? Ngeni io? Ngeni Jises, ngeni Kot. Iwe ikkei masouen non Kot. Ikkei masouen non Jises. Chen, pwapwa, kinamwe, mosonotam, kirekiroch, aramasoch, anukunuk, tipetekison, me tipepwora. En wokisin 23 era, esap wor och sokkun annuk, ika esap wor och annuk a u ngeni ekkei sokkun foffor. Pwari tong. Kopwe tongeni ren om pwari manauen kirekiroch. Ke fen tongeni ares ren om pwari manauen kirikiringau. Ke fen tongeni ares ren ekkei. Nge nengeni era ese tongeni wor eu sokkun annuk epwe u ngeni ekkei masouen non Kraist Jises. Ese wor annuk a tongeni u ngeni. You don't pray to get these anymore. You don't need to pray. When you are born again, ekkei fruit of the Spirit ra manau me non en. Manau me non en. Kese chuen no tungor pwe epwe tonong, epwe tonong, epwe tonong. A fen manau me non en. Pwe Kraist i chen, Kraist i pwapwa, Kraist i mosonotam, Kraist i kirekiroch, Kraist i aramasoch, Kraist. Me io kan mochen pwe none of us. Ese wor io neich sipwe chok osukosuk fansoun meinisin. Pwe kich sipwe chok sipwe kutta kinamwe non ei manau. Kich sipwe chok sipwe nonnom non ei famini mi kinamwe. Kich sipwe chok sipwe fofot non ei neni, ika nonnom non ei neni mi uren kirekiroch. Amen? Ikkei masoun non manauen emon mi anukunuk ngeni kapasen Kot, mi up sefan non manauan, mi pwan monno ngeni ei fansoun, the great fall away. Are you guys ready? Ha? Ouse monnota? Sa nikir fefin. Ouse monnota? Sipwe monnota non ei manau, non manauen ach souneng, fansoun meinisin. Sisap achanu non ei manau. Nengeni ei text, kapasen Kot a aiti ngenikich, Hebrews 10:25. Sisap achanu ne chiechi fengen. Sisap chipwang ne chiechi fengen. Ach chiechi fengen fansoun meinisin a nukuchar ach we nukunuk non Kraist Jises. Ach chipwang ne feito pwapwa fengen, kinamwe fengen, a pwan ina tottowau non our relationship. A pwan ina susukunon asamen nikatukutuk repwe tonong me imwomw. You don't pray to get these anymore. The day you are born again, the day you are born again is the day ka ur ren ekkei sokkun manau. Ur ren ekkei gift, ur ren ekkei gift of the Spirit. Iwe iei ua men mesei ika come across. Jises era, ngang ewe iran wain, ami panan. Ei fosun Merika era, bear fruit. Ika ua chommong. Jises i ewe iran wain, kich ekkewe panan. Ami mi kukkuna foch ira mi puk, wan. Ekan puk ia? Kich ia? We are the branches in this life. In order for you to have this, ekkei sokkun feioch, en kopwe panen ewe iran wain itan Jises. Jesus said, "I am the vine, you are the branch." Ngun mi Fel doesn't bear fruit. The Holy Ghost doesn't bear fruit. Who bear fruit? The branch. Who bear fruit? The branch. We, kich. Chon fofot non ei manau. Chon fofot non Jises. Kich chon branch, bear fruit non ei manau. Holy Ghost doesn't give. Ngun mi Fel ese fang ekkei manauen pwapwa, kinamwe, pwe fen ina i. Ika sipwe fofot non i, iwe ina wach. Manauen kinamwe, manauen mosonotam, manauen kirekiroch. Ikkena masoun non ewe iran wain. So unless you are born again, it's hard for you to see ekkewe uf mi nom ikeia. Pwe a pwarata nge emon ese mwo up sefan non manauan, ese mwo wor an chiechi ngeni kapasen Kot. Ese mwo wor an personal relationship ngeni kapasen Kot. Re tinen me anne, ese up sefan non manauan. You cannot see, you cannot bear these fruits. Kopwe sinei mai Kot ach sipwe emon aramasoch, emon mi kirekiroch, emon mi mosonotam. Pray all you want. But unless you are born again in this life, you cannot bear fruit. Usun met ei wokisin a aiti ngenikich. Jesus said, "By the fruits you should know them." Ren uwan, ika masouen ewe uwan won kewe panan, sia tongeni sinei fichi io e non ei manau. Ika en emon mi mosonotam, ina masouen ewe uwa, ina masouen won ewe panan. Ka emon panan mi mosonotam. Ka emon masouen won ewe branch, kirekiroch, ikkena. masouen. Sia tongeni esinna fichi ika eni non ei manau ren uwan fetawen ai ira. Kapas won ena branch. Iwe sipwe pwan niwiniti ach kapas eis. How can you be sure pwe kopwe stand firm, pwe kosap tok seni ei manau? Nengeni Jises era, I give you peace. No man can get it from you. Jises a apasa, upwe fang ngonuk kinamwe. No man can take from you. Esap tongeni wor io a wisen kinamwe. Io e fofot non Jises, manau kinamwe. No matter met epwe tou tonong non, no matter met epwe fis ngeni non ei manau, manau kinamwe. Pwe io an focus epwe chok Jises. Io an mochen, Jises. Io an epwe mochen feino ia, Jises. Everything is Jises. This is why Jesus said, Peace I give unto you. Ika kinamwe ua nikiti ngonuk. Ese era riaffou ua nikiti ngonuk. Nge kinamwe ua nikiti ngonuk. 1 Jon sopun 3, wokisin 9, a apasa, No one who is born of God practice sin. Rom 8:1 a apasa, There is no condemnation for those who believe in Christ Jesus. There is no condemnation, there is no fault for those who believe in Jesus and for those who are born again. They don't practice sin in their lives. So if you are born again, non ei manau, ikkei masouen uwan ei manau. If you are not born again in this life, you must be born again. Accept Jesus today as your personal Lord and Savior. Ask Him to come into your life. Epwe ekkesiwini meinisin minne a iteni pwe en. Epwe chok i fansoun meinisin. Iei met ei sipwe wato ngenikich tonight. Fan iten kapasen Kot, sipwe affirm-ini ika pesei ngenikich souneng ikenai. Ngenikich kich mi uta nukuchar fan iten ewe ennet. Kosap chipwang ne chiechi fengen ngeni chienom souneng. Kosap chipwang. Pwe masouen ekkei fansoun patapatano chok. Chon chipwang repwe patapatano. Chon nukumach repwe kuna osukosuk. Nge chon kichioch, chon tipengeni, pwe epwe chok fis chiechi fengen fansoun meinisin, Paipen a aiti ngenikich usun met ena ekkei. Ei manauen chiechi fengen. Ei manauen tong, epwe iei first priority non manauach. Kich souneng ikenai. Tong, minne ka pusin uwei fengeni meinisin. But no one who is born again practices sin. Iei met ngang upwe nikiti ngenikich. Ami chon online, chon fifitikich. Ika nge en kese mwo etiwa Jises non manauom. Nge en mi mochen kopwe nonnom non kinamwe, nonnom non nukunukoch, nonnom non fansoun umoumoch ika kirekiroch, usun Jises a apasa, kinamwe ua nikiti ngonuk. Ngang upwe pesei ngonuk, etiwa Jises ikenai. Pwe epwe om Samon, epwe Kingen manauom. Esap mut ngeni ran pwe epwe pass, nge en kosap etiwa Jises. Kosap mut ngeni fansoun feioch epwe pass you by. But you may never know when en kopwe pwan face-ini sefani ika kuna sefani ei sokkun tong ese wor tappin non fonufan. Ei tong a iteni Jesus, ei tong a iteni Jises. Iei ei tong ese wor tappin, pwan iei ei tong e nap seni meinisin. Kinisou, Kot epwe efeiochu ngenikich an ena kapas nepwinei. Amen. Hallelujah. kapas ngonuk nepwin ei. Pwarata ngeni pwe ese wor tufichin ai upwe iotek fan itom, nge ngang use sinei masouen manau. Emon pwisin en a churi nepwin ei, a murinno ngonuk, a kopwe pwisin fangeta ngeni Samon. He's here with you. He's listening to you. He's waiting for you tonight to make that leap of faith, of step. Om kopwe fangeta meinisin ngeni i. Om kopwe feito ren i non om nuku i. Pwe sipwe iotek, a pwe neomong nge ina pwan en churi Kot non iotek. Let us pray. Heavenly Father, in the name of Jesus, upwe niwin ai kinisou ngonuk Semei mi napanap non nang. Pwe ewer, ei feioch om ngenikem ese wor netapu, ese pwan wor nemuchun, ukukun aucheam me tongem iei me reom. En ka chuen sopwei me sopwei me sopwei ne pwari ngenikem usun om itom ngenikem. Ka chuen pwan pesei emon me emon am anonganong ngeni om kapas nepwin ei. Pwe en ka kuna usun masouen ekkei fansoun. Ka pwan kuna pwe chommong me neim aise mwo monnota ngeni ei fansoun. Ka kuna usun non manauem pwe aise mwo nefich ngeni ekkei fansoun, fansoun otuputup. So Father God, in the name of Jesus, according to your word tonight, Heavenly Father, in the name of Jesus, ua tingor ngonuk, Holy Spirit, will manifest and speak unto your child, your children tonight. Pwe repwe sinei me weweiti pwe ei anen ngaseno a chok fis me pop senuk. Ei anen feioch a wor reom, nge ese wor ren emon aramas. Semei Kot, fan iten Jises, fan iten am meinisin am uta ngeni om kapas nepwin ei. Heavenly Father, in the name of Jesus, I ask you to speak to everybody here tonight. Pwar ngeni ir usun minne ir mi chuen lacking non manauer. Speak to them according to their life, their lifestyle, to the fruits of their beings, Father God. Heavenly Father, in the name of Jesus, bless each and every one of them. Ir mei rongorong me etiwa om kapas nepwin ei. Efeiochu seni nepwin ei tori feinfeino. Pwe ei pungun finata ia nom ren emon me emon. Father God, fan iten Jises, bless. Seni ekkei ra ukono tori ekkei ir mei chuen ir kisikis. Seni nepwin ei tori feinfeino seni non nang. Fan iten ach Samon Jises Kraist, ua iotek ekkei meinisin. Amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Kinisou mwareiti Kot ren amwararen kapasan me kich. Pwan kinisou ren manau me pochokun mi pwan sopweno ne fangeno kich. Ei chok pukun a pwan wor fisiochun me pwan mutani. Kinisou mwareiti. Ua pwan pwapwa pwe pwan uwei kapungen ei fansoun ngeni emon me emon kich mi nonnom non ei nenien. Pwan tori pwich me fefinach mi fitikich online. Ua pwapwa pwe pwan apasa kapungen ei fansoun non iten Jises me pungun annim ami meinisin. Amen. Ach uta ikei fan iten ewe angangen iotek. Me mwen ach sipwe wau ekkei fonu, a pwan wor ru wokisin Sia mochen wato pwe pwan anukunukun ach angangen iotek. Ekkei wokisin a mak non puken Konfes sopun 105, omusano 145, wokisin 18 me 19. Wokisin 18 a apasa, ewe Samon mi napanap a arap ngeni ir meinisin mi kori. A arap ngeni ir meinisin mi kori fan wenechar. Amen. A fori met meinisin, ir meinisin mi nuokusuti i, o rong ar sio o amanauer. Hallelujah. Upwe pwan niwiniti, ewe Samon mi napanap a arap ngeni ir meinisin mi kori. A arap ngeni ir meinisin mi kori fan wenechar. A fori mochenin ir meinisin mi nuokusuti o rong ar sio o amanauer. Amen. Kopwe efeiochu annean an kapas. Kich sia uta faniten ewe kinikin Northwest. Northwest a pwan wor unungat kinikin, ewin Pafeng, oruan Pattiw, unungatin Weiter. Pafeng a wor ruanu kinikin non, Nowin, Murino, Ruo, me Fananu. Pattiw, Ponnap, Ponowot, Tamatam, me Oloun. Weiter, Olo, Onari, Mokur, me Pisarach. Kei neni sipwe iotek faniter non ei kinikinin. Ewin sipwe iotek faniten noun Kot kewe chon angang. Kot epwe sopweno me efeiochur non ar fori ar angang fan itan, o pwan efeiochu ar kewe famini meinisin. Kot epwe pwan fori non aramasen kewe fonu, pwe repwe etiwa me anneasochisi kapasen Kot. Amen. Sipwe pwan iotek faniten ekkewe chon angangen government seni kewe fonu sia pwan anneani. Sipwe pwan iotek faniten kewe chon emweni fonu, kewe ra emweni eterekes me famini, pwe repwe manauen nuokus Kot non manauer. Pun non ar emwen fan nuokus Kot, iwe epwe wor fisiochun me kinamwe ina ar emwen ngeni aramas. Sipwe pwan iotek faniten met ewe mi ngau mi wati, mi osukosuka, mi atai feiochun kewe fonu me aramasen kewe fonu. Iwe sipwe iotek faniten kei pun sipwe atai ren manamanen ewe iten Jises. Sipwe pwan iotek faniten sokkun feioch epwe tongeni wor ika met feioch i mi pwan amonnata faniten kewe fonu me aramasen non kewe fonu meinisin. Kinisou. Amen. Amen. Praise the Lord. Iwe, sipwe chok pwan sopweno, pwarata ach kapasen kinisou mwareiti Kot ren ei fansoun ika kukkun a pwan mutata ngeni emon me emon kich ach sipwe pwan chiechi fengen non. Kinisou mwareiti Kot, esap pwan ach fori letipan me ach pung, e pwisin iei usun masouen ewe umoumoch mi tonong ngenikich. Kinisou mwareiti Kot ren mettoch meinisin mi fori non emon me emon kich. Ua pwan uwei ai kapong ngeni emon me emon mi nonnom non ei nenian, pwan tori mi fitikich online nepwong annim ami meinisin. Nepwong annim. Me mwen ach sipwe pwan era ekkewe fonu sia pwan uta ren ewe newenan, a chok pwan wor ru wokisin a mak non nouch ei Paipen, non puken Ioanes sopun 1, wokisin 3 ngeni 4. 3 a apasa, Kot a fori mettoch meinisin ren ewe kapas. Esap wor och nein fori ekkewe a for nukuni. Ewe kapas i ewe popun manau. Iei manau a uwato saram ngeni aramas meinisin. Hallelujah. Kinisou mwareiti Kot, ewe sopweno me feioch ngeni emon me emon mi rongorong annean kapas. Amen. Ua chuta non ei nenian, sia uta faniten ewe kinikin ika ewe fonu we nonnomonias, a wor ru kinikin non. Eu, mauter nomonias, me ru, souter nomonias. Mauter nomonias a wor unungat non, wena, fono, me pis pwan eu. Ekkewe unungat fonu sipwe pwan sopweno me iotek fanitan. Pwi ika fefinei mi fitikich online, ika pwan nonnom non ei nenian. Iei chok ei neni, sipwe pochokun me iotek faniter. Pwe ka sinei, ka kuna, ka weweiti met kana mi ngaw me tano, sia ewe mi ngaw angang non ekkewe unungat neni sia ura iter. Sipwe pochokun me iotek ach sipwe atai minne met an ewe mi ngaw mi fori non ei me ekkei fonu sia ura uta. Amen. Sipwe pwan sopweno me iotek faniten aramasen ei me ekkei fonu. Met kana, met na ewe mi ngaw mi fori non aramas, sipwe atai non manamanen ewe Jises. Met kana epwe ewe mi ngaw mi pwan fori ar resap kuna usun feiochur, Kot mi efeiochu ngenir iteiten ran, sipwe atai pwe repwe kuna usun minne feiochur Kot mi awena ei me ei ran. Sipwe pwan sopweno me iotek faniten Kot kewe chon angang, pwe repwe sopweno me fori ururun minne wiser Kot a fini ngenir. Pwan tori kewe nouwisin muun, sopweno me iotek faniter pwe repwe emweni fonuach Chuuk, nge auchean repwe nuokus Kot. Sipwe pwan sopweno me iotek faniten kewe fonuen non Southern Nomonias. Southern Nomonias a pwan fitu fonu non, eu, Fefen, Tonowas, Umang, Etten, Totik, Sis, me Panem. Sipwe pwan sopweno me iotek faniten ekkei fonuen non Southern Nomonias, pwan usun chok ai pwich me fefinach chon Keinei, sipwe fokkun pochokun me iotek. Meinisin met kana ewe mi ngaw mi fori non ei me ekkei neni, sipwe chok atai ren ewe Jises. Pwe manamanan me pochokunan minne met an ewe mi ngaw mi fori, sipwe atai ren ewe Jises. Minne met mi fori non asepwan, minne met mi fori non pwun, minne met mi pwan fori non ewe sat, are epwe awarato osupwang ngeni ei me ekkei fonu sia eitieta, sipwe atai ren manamanen ewe Jises. Sipwe pwan sopweno me iotek faniten feiochur non minne met ei ka weweiti, ei ka sinei pwe ir mi need non ekkei fansoun, ina met sipwe efeiochu ngeni ei me ekkei neni. Sipwe pwan sopweno me iotek faniten aramasen ei me ekkei neni sia pwan eitieta uter. Pwe Kot epwe sopweno me atai meinisin minne an ewe mi ngaw mi fotekinir non, nge epwe wata ewe saram wonir, pwe repwe saramanon ren saramen ewe Samon mi napanap. Pwan tori kewe sokkopaten kinikinin aramas non ei me ekkewe neni, sipwe pwan sopweno me iotek pwe repwe fori wisan ren minne met Kot mi pwisin emweni ngenir. Kinisou. Amen. Iwe, upwe chok pwan sopwei ekkewe kapasen kinisou. Sipwe kinisou pwan ngeni Semach Kot mi napanap non lang ren an umoumoch me an tong ngenikich. Iei chok minne sia tufichin ach sipwe uta non ei nenien. Esap pokiten io kich, nge iei usun woun me tufichin an ei tong ngenikich meinisin. Iwe chiwen sopweno me afeiochu ngenikich ei feiochun ngasangasen manau. Ina mo ika sisap apwapwai non ei second, nge a chiwen umoumoch ngenikich non fansoun meinisin. Mwareiti Kot, kinisou ngeni Kot ren tufichin me woun an ei tong ngenikich meinisin. Iwe sipwe pwan uwei ach kapong ngeni emon me emon, pwipwich me fefinach mi nonnom non ei nenien, tori ami mei pwan fitikich won line, ach kapong ngenikemi meinisin non iten Jises, nepwong annim ami meinisin. Iwe a wor ru wokisin sia mochen pwe sipwe anneani me mwen ach sipwe wau met kich sipwe iotek fan itan. Kewe wokisin, iwe ra mak non puken Konfen sopun 54, wokisin 1 me 2. A apasa, Ai Kot, kopwe amanauaei ren manamanen itom. Kopwe annetata ai pung ren om pochokun. Ai Kot, kopwe auseninga ai iotek. Kopwe auseningom ngeni ai kewe kapas. Iwe feiochun me tufichin ei fos mi annei ngenikich nepwinei, epwe pwan pwisin efeiochu en ach chon rongorong nepwinei. Amen. Iwe ach uta non ei nenian, iwe sipwe iotek fan iten ewe kinikin non Faichuk. Ngang upwe tingor ika en emon chon Faichuk, iwe pwisin pochokun me iotek fan iten fonuom, iotek fan iten aramasom me chon non om famini. Pwe ennetin nge ekkei fansoun iwe pwisin Paipen era nge ra ngauano. Ekkei fansoun soponon iwe a wesewesen watte ngauano. Iwe ika pwe epwe iei usun met epwe fis ngeni ekkei fansoun, iwe sipwe pochokun me iotek pun kich meinisin sipwe kuna feiochun minne met Kot epwe efeiochu ngenikich non ekkei fansoun soponon. Amen. Iwe, ewe kinikin non Faichuk a wor unungat kinikin non, ewin, Nawin Sefo, oruan, Toneisom, me aunungatin, Pipio. Iwe kewe fonu non Nawin Sefo, At, Utot, Fanapanges, me Ramanong. Kewe kinikin non Toneisom, Munien, Nechocho, Faro, Winifei, Foson, Foupo, Fouk, Chukienu, Wichukuna, me Wonik. Ewe kinikin non Pipio, a pwan wor unungat fonu non, Pwene, Pata, me Onei. Iwe ngang upwe tingor ika en chon ekkei fonu, ika en chon ekkei kinikin, pwe pwisin uta pochokun me iotek fan iten fonuom. Amen. Sipwe iotek pun met na Setan mei wanong non kewe kinikinin fonu, non kewe kinikinin neni, mei pwan wanong non aramas, an epwe arochopwakuono sokkun angang me sokkun met emon me emon a fori. Iwe sipwe iotek pun ei chok kapasen Kot minne epwe tongeni asarama. Sia sinei pun chommong ra mano, chommong ra feiengau, chommong ra fen pwan samau ren met ach Setan a kokkot ngeni chommong aramas. Met Setan a fori non eu me ekkei kinikin ika eu me ekkei fonu. Iwe sipwe iotek pochokun fan iten ach sipwe atai meinisin minne met ach Setan pung, ach Setan nemenem, ach Setan manaman me pochokun mei fori non eu me ekkei fonu, mei fori won eu me ekkei neni napanon, iwe met mei wanong non aramas pwe repwe tongeni pwan fori me pomweni me angangeni usun minne met an Setan ngeni aramas ngeni ei fansoun. Iwe sipwe iotek fan itan pwe sipwe pochokun me atai meinisin, sipwe atai non manamanen me tufichin ewe it iten Jises. Pwe iei chok ei it Setan me ekkewe ngun mi ngaw meinisin ra niweiti. Sipwe pwan sopweno me iotek fan iten noun Kot kewe chon angang won ekkei fonu meinisin, pwe repwe sopweno me fori ewe saram ika repwe sopweno me afanafana ewe saram, iei Jises. Jises e pwisin apasa pwe ngang ewe saramen fonufan. A chommong sokkun osukosuk mei fis non ekkei fonu non Faichuk, pun pokiten ewe saram a su seni ekkei neni. Ese watte ei saram, ika ese watte kapasen Kot epwe totiw non ekkei fonu. Iei popun a watteno osukosuk, a watteno feiengau, a watteno sokkun met an Setan nemenem mei nemenono chommong aramas. Iwe sipwe iotek pwe sipwe atai meinisin non manamanen me tufichin ewe it iten Jises. Iwe sipwe pwan sopweno me iotek fan iten ach sipwe afeiochu pwe met kana mei osupwang epwe winiti tufich, met kana mei iteni osukosuk epwe winiti kinamwe, met kana mei iteni ukungau epwe winiti ukuoch ika epwe winiti tufich feioch, nge met kana mei iteni kokkotongau epwe winiti kokkotoch non iten Jises. Kinisou. Amen. Iwe ngang upwe tipe ngeni ekkewe kapasen kinisou seni ewe a poputani tori ewe a kan mottiw. Ngang upwe pwan pwarata ai unusen kinisou mwareiti Kot ren mettoch meinisin minne i a ota seni nepoputan ach feito ngeni ei nenian tori ei kinikinin fansoun. Kinisou mwareiti Kot. Kinisou pun a fisioch, a pwonueta ewe angangan nepoputan ika ewe kinikinin nepoputan tori ei fansoun ekkei meinisin, pokiten chok an mutata me an afanikich non an ei tongekich non Jises Kraist. Iwe ach uta ikei sipwe uta fan iten ach sipwe tumunikich me iotek fan iten fonuach kewe non Mochunok. Iwe me mwan ach sipwe iotek pwan fonuach kewe non Mochunok, a wor ru wokisin sia pwan aucheani ach sipwe wato, pwe epwe iei nongonongun ika pesepesan ach angangan iotek ren fonuach kewe non Mochunok. Ekkei wokisin a mak non puken Josua, sopun 24, wokisin 14 ngeni 15. Wokisin 14 a apasa, iei minne oupwe meniniti ewe Samon mi Napanap o angang ngeni fan natin nenukemi pwan fan anukunukoch. Oupwe poutano ekkewe kot ami kewe newo ra fen ngenir me pekinan ewe chanpupu Eufrat pwan meinisin. Nge oupwe chok angang ngeni ewe Samon mi Napanap. Nge ika ousap mochen angang ngeni ewe Samon mi Napanap, ikenai oupwe finata io oupwe angang ngeni, oupwe finata ika oupwe angang ngeni ekkewe kot ami kewe newo ra angang ngenir me non ewe fonu pekinan ewe chanpupu Eufrat, ika an chon Amor kewe kot minne fonuer we oua nom non. Nge ngang me chon nei we am aipwe angang ngeni ewe Samon mi Napanap. Kinisou mwareiti Kot ren an kapas, i epwe afeiochu ngeni minne a rongorong an kapas ngenikich nepwinei. Iwe fonuach kewe non Mochunok a wor unungat kinikinin, aewin kinikinin Upper Mortlok, oruan kinikinin Mid Mortlok, me saingonon Lower Mortlok. Upper Mortlok a wor unungat fonu non, Namo, Wisemwar me Nosop. Mid Mortlok a wor ruanu fonu non, Namonuk, Ettan, Moch me Kutu. Ewe saingonon Lower Mortlok A pwan wor ruanu fonu non, to, Satawan, Oneop, Monukunoch ika Nekinioch. Iwe ikkei ekkei fonu, fonuach non Mochunok sia aititata. Aupwe tingor ngeni pwi me fefinei mi nonnom non ei nenian tori mi fitikich online, ika pun ami akkaewin ngenikemi ami kewe chon fonuach kewe non Mochunok. Ami pwisin oua weweiti met ei nusun Setan mi chuen fori non fonuach kewe non Mochunok. Mi fori non asepwan, an epwe wanong sokkopaten semwen, an epwe fori pun aramas meinisin repwe apwangapwang ren sokkun sokkopaten semwen minne i mi wanong non. Iwe sipwe iotek pwe non Jises epwe wesino ika kouno non minne i mi chuen sopweno me akkota fan iten ekkewe fonu non Mochunok meinisin. Kich sia pwan sinei met mi pwan fori non fonu ika non pwun, an epwe niono monun non pwun ika kewe ira, minne kich sia angang feioch seni, iwe sipwe iotek pwe non Jises, iwe meinisin minne mi tano ren an angang, iwe epwe manauta sefan, non an Jises epwe afeiochu. Met mi pwan fori non sat, an epwe niono och, ika fen pwan angawano och, niono ik me kewe ira neset meinisin, iwe sipwe pwan iotek pun Jises chok, non iten Jises chok, iwe epwe tongeni an epwe kouno an ei angang ngeni fonuach kewe non Mochunok. Iwe ngang upwe tingor kich meinisin sokkopaten feioch minne en ka mochen kopwe afeiochu ngeni fonuach kewe non Mochunok. Iwe sipwe iotek pun Kot epwe poputa me afeiochu seni ei pwinin tori feinfeino chok. Amen. Hallelujah. Give him praise. Amen. I'm gonna pray, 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 pray. Pray for our people. Stand on your feet. We pray for our people. Jesus' name. In the name of Jesus. Father, in the name of Jesus. Father God, fan iten Jesus Christ, fan iten my people of Chuuk, my people of Northwest, my people of Faichuk, my people of Northwest, my people of Father God, in the name of Jesus, ngang upwe tipeeu ngeni fan iten Jesus. Sokkun ngon ngawen, atufichi ngawen, nafang ngawen, osupwangen fonuen non Chuuk meinisin. Father God, in the name of Jesus, I pray the fonuen Chuuk tonight will bear fruit. Fonuen Chuuk tonight will bear fruit, Father God, in Jesus. God, do it in the name of Jesus Christ. I pray that Mochunok Islands meinisin, sokkopaten tufichin ngaw, won ngaw, nafang ngaw, me weiresin. Father God, meinisin, God, asepwan, God, mongo, Father God, I pray in the name of Jesus. Father God, I pray in the name of Jesus. Pwe a fich ngonuk pwe kopwe efeiochu ekkewe fonu. Father God, in the name of Jesus, I ask you, Heavenly Father, in the name of Jesus, with the power of the Holy Spirit. Holy Spirit, I ask you to touch. Government, Father God, in the name of Jesus, I ask you to touch and speak to your people. Father, in Jesus' name, in Jesus' name. In the name of Jesus, I rebuke you, Father God. Jesus, Lord, rebuke you, Father God. From the enemy. Tonight, I pray in the name of Jesus. Father God, in the mighty name of Jesus, I null and void sickness, Father God. Tori meinisin, tori mochopak meinisin. Demonic presence, Father God. Infirmities, in the mighty name of Jesus, I rebuke every infirmity spirit. I rebuke every spirit. In the name of Jesus, wato nafaka, wato virus, wato sickness. I cancel it all. In the name of Jesus. I null and void all in the name of Jesus. In Jesus' name, I speak healing upon all my people affected. All my people of Southwest. All my people of Southwest. All my people of In the mighty name of Jesus, destroy every work of the enemy. Cancel every work of the enemy. Null and void the names. Null and void all in the name of Jesus. Heavenly Father, in the name of Jesus, I come against every infirmity. I come against every demonic spirit, and I claim the blood of Jesus. I claim the blood of Jesus. For null and void and cancel meinisin. I rebuke you in the name of Jesus. I rebuke you in the name of Jesus. I rebuke you in Jesus' mighty name. I rebuke you in Jesus' mighty name. I rebuke you now in the mighty name of Jesus. I rebuke you now in the mighty name of Jesus. Holy Spirit, may you I decree and declare that my people will be free from tonight on. I decree and declare in the name of Jesus, every spirit of destruction, every spirit of I decree and declare in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, out of my family, out of my island, out in the mighty name of Jesus. I rebuke you. I rebuke you. I rebuke you in the mighty name of Jesus. Get out of my land. Get out of my water. Get out. Get out in the mighty name of Jesus. Get out, get out, get out, get out. Get Enough is enough. I command you in the mighty name of Jesus. I command you in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. I decree and declare. I decree and declare. Victory is mine. Victory is mine in the name of Jesus. Victory is mine in the mighty name of Jesus. Therefore, I command you in the name of Jesus. Every witchcraft, every demonic presence, every infirmity spirit, I decree and declare in the precious name of Jesus, where those in my people now. In the name of Jesus, get out of my island. I count to three. Meinisin ami oupwe tou seni non fonuei. Meinisin ami oupwe tou seni non fonuei. In the mighty name of Jesus, I count to three. I decree and declare In the mighty name of Jesus. Open doors that are Now, now, now. Now in the name of Jesus. Now in the name of Jesus. I decree and declare in Jesus' name. Thank you, Jesus. No one else be free. Northwest be free. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' mighty name. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Be free. Be free. Be free. All the islands. In Jesus' name, be free. Every island. In Jesus' name. From Mochunok, be free. In the name of Jesus, I decree. I declare now. Now, now, now. In the mighty name of Jesus. Set them free. Let them go. In Jesus' mighty name. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, I decree. In the mighty name of Jesus, I declare victory. Northwest. In victory, I decree in the island of Taichu. I decree in the island of Sawaga. I decree the island. In the mighty name of Jesus. Yes, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Heavenly Father. Thank you, Heavenly Father. Thank you, Heavenly Father. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Heavenly Father, In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. In the mighty name of Jesus. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In the mighty name. I decree and declare. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' name. Hallelujah, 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 hallelujah. Be blessed. Hallelujah, in Jesus' mighty name. Be blessed in the mighty name of Jesus. Hallelujah, in Jesus' mighty name. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Glory. Glory. Hallelujah. Thank you, Heavenly Father. Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Father, we thank you in Jesus' name. Fan iten prayer request nepwinei. Ika kese mwo wanong prayer request, sipwe sopweno ne iotek fan iten ekkei prayer request now. Oh. Kinisou, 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 kinisou. Kinisou fan iten ekkei prayer request mi pwan toto nepwinei. Pwan kinisou ngenikemi ren ami sopweno ne mochen chiechi ngenikich non ach sipwe nuku ngeni Kot meinisin, pwe i chok a fich me tufich ngeni, pwe sipwe ionata meinisin ach request ngeni i, ewe mi unusoch non mettoch meinisin. Sipwe iotek fan iten Karma William. Tungor kose mochen iotek fan iten am famini, aipwe pochokun non wisen fan iten Kot. Tosmina William, Oritim Simeon, fan iten pwan punuwei ren an ei samau. Sipwe pwan sopweno ne iotek fan iten Brother Esni Kando. Please pray for him. Fan iten an samau. Fan iten inach we ren Julia Lino. Sipwe pwan sopweno iotek fan itan ren an samau non inisin. Kinisou. Ekkei prayer request a toto ngenikich nepwinei. Chechemeni pwe esap iei chok ach iotek fan itom. Iei online prayer now. Nge nupwen sipwe tou fesen, Ei pwan wor ei kunok, ei pwan keimuno faniten en, ena ese toto ewe request. Pwe sipwe pwan sopweno ne tipeeu fengen, ne iotek with you. Esap faniten pwe fen with you. Sipwe iotek in prayer with you. Brothers, sipwe angei chufengen faniten ekkei prayer request nepwinei. Pwan meinisin kich pwan ena mi nonnom online, tori kich meinisin, sipwe pwan sopweno ne uta iotek faniten ekkei request meinisin. My brother, thank you. Let us pray in the name of Jesus. Father God, kinisou ngonuk ren minne mi efeiochu ngenikem nepwinei. Faniten ekkei ra toto ekkei request fanitom Jesus. Not for us, but for you, Heavenly Father. Father, faniten Tosmina at Origin. Father God, en ewe pochokun, en ewe feioch. But Father God, as they come to you tonight, Heavenly Father, in the name of Jesus, we pray that you speak to them tonight, Father God. Holy Spirit, speak to them now. Non ar nonnom, non ar repwe sinei me weweiti pwe mettoch meinisin a tufich tongeni, tufich pwa ren chok en, am Samon Jesus Christ. Speak to them now, Holy Spirit. Manifest unto them, Holy Spirit, and remove every infirmities, every bondage. I rebuke every sickness out of this family in the name of Jesus. I rebuke every infirmity in the mighty name of Jesus. Get out of this family now in the name of Jesus. Every spirit of infirmities. Father God, faniten Esni. Heavenly Father, in the name of Jesus, wherever he is now, in the mighty name of Jesus, Holy Spirit, touch him now. Holy Spirit, I ask you to touch Esni now. Every demonic presence which is attached, I decree and declare victory over you now in Jesus' mighty name. Every witchcraft which is appointed, which is applied on you now, I decree and declare in the mighty name of Jesus, the consuming fire of God, epwe kenano meinisin minne mi apply to you now in Jesus' mighty name. Every infirmity spirit now, I command you to set him free. Let him go now in the name of Jesus. Let him go now in the name of Jesus. I decree and declare total victory in Jesus' mighty name. Get out of him now. Get out of him now. In the name of Jesus, I count to three. Kopwe nikitano Esni now. In the name of Jesus. One, two, three. Out in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Manifest goodness, Adonai, in the name of Jesus. And touch Esni now. Tori, Sister Julia. Heavenly Father, in the name of Jesus, en ka kuna usun non manauan non an weweiti now. A wor ei relationship, a wor ei nefin ngeni. Now, Heavenly Father, in the name of Jesus, I pray, Father God, in Jesus' mighty name, speak to Julia now. Speak to Julia now in the name of Jesus. Manifest unto her, Holy Spirit. Let her know that you are all over the place at once. Ese wor och a tufichingaw ngonuk Semem mi napanap non nang. Let it be known to her that you are capable, well capable of everything. Therefore, in Jesus' mighty name, we decree and declare total victory over her body. I rebuke every infirmities out of this body now, and I command you in the name of Jesus, pwe kopwe tou seni ei inis now, in the name of Jesus. In Jesus' mighty name, I count to three. Meinisin, meinisin, spirit of infirmities. Out in Jesus' name. One, two, three. Out in the name of Jesus. Be healed and be free. In Jesus' mighty name we pray. In Jesus' mighty name we pray. Heavenly Father, we thank you in Jesus' mighty name. Heavenly Father, we thank you in the name of Jesus. Fan iten ami ekkena ese toto ami request, sopweno ne tune in, sopweno ne chiechi fengen nefinach, ngenikich, non ach sipwe sopweno ne iotek. Hallelujah. Fan iten ei fansoun, sipwe sumano ngenikich chon nonnom non ei neni. Ion mi mochen pwe sipwe pwan sopweno ne iotek fan itan, pwan iotek fan itan tonight. Sia sumano ei fansoun pwe iotek. Ion mi mochen pwe sipwe iotek fan itan, come to Jesus tonight. Tonong ikei pwe sipwe pwan sopweno ne iotek. Ion mi mochen pwe sipwe iotek fan itan, tonong. Brothers, come. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Let us pray. Let's go worship and pray. Thank you, meinisin ami chon nonnom. Glory. We pray in Jesus' name. Eu pwinin fangou niffang iei, fangou kinamwe iei, fangou pochokun iei. I pray for you that this month is the produce that is gonna produce in you and you will bear fruit this month. Ua manaman, ua och me ua chommong. So how you do, you connect. If you don't connect, you don't get anything. In the name of Jesus. Tonight is the produce that is gonna produce the gift of the Spirit of God in you. And it will bear fruit tonight. In the name of Jesus Christ. In Jesus' mighty name, every spirit of infirmity, spirit of addiction, unclean spirit, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Atai meinisin, kitere meinisin, sokkun pung, manaman meinisin minne a no mi ngaw, mi for ngeni noum kewe ir mi unusen auchea, is loose across on the cross of Calvary. Manamanen me pochokunen ewe chan Jises a ninino me pupuno ewe chan won ewe irapenges, sa claim. Apwani pwe kopwe nini ewe chan Jises, ninatiw won tipwen mokuran. If I were you, people online, touch your head now. Apply the blood of Jesus on you now. Ewe chan Jises epwe ninatiw, Holy Spirit epwe ninatiw won en. Etiw tonong non tipwen mokurom, non mesom, non seningom, non potum, non awom, non chienum, tonong non kokkoten meinisin, non chiwen chapur, pwan pwakis meinisin, kipetin non inisin meinisin, all the organs meinisin, all the organs meinisin epwe cleanse, epwe cleanse, epwe wash you, epwe rebuke every work, every power, every assignment, every treachery, every work, every power of the enemy, I bind it in the name of Jesus Christ, and I command that spirit to come out of you, out of you now. The spirit of infirmity out of you now. In Jesus' mighty name, in Jesus' mighty name, in Jesus' mighty name, in Jesus' mighty name, in Jesus' mighty name. Every problem, I cancel it. I cancel every assignment of the devil. Met mi fori non om na family. Met mi prepare ni fori non om na family. Met mi sonun non om na family. Pwe bring angangen sona, ninni me akkatai. Ua cancel-ini ren manamanen ewe Jesus Christ. Pwe esap chiwen wor sokkun pung me nemenem minne an Setan mi forino. Non manamanen ewe Jesus. I cancel it. I cancel it. I break it. I break it. I break it. I break it. It's out of you now. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' name. In Jesus' mighty name. By the power of the Spirit upon you now, I ask you, Holy Spirit, to touch them now. Touch, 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 touch. In Jesus' mighty name. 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 Glory. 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 Hallelujah. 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 In the name of Jesus. Oh. Hallelujah. Meinisin a cancel. Meinisin a cancel. Met ena forata kesap ua. This month en kopwe ua. Met ena ewe chipwe sap ua. This month en kopwe ua. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Met ena sona non ren. Met ena ona ren om na fruit. This month, the angel of God will protect you. The power of God will protect you now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Receive it now. It's on you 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 now. Hallelujah. Hallelujah. Release. Jesus' mighty name. Confusion! Now, now, now. Now, in the name of Jesus Christ. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Altar. In Jesus' name. Altar, you come, altar. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Leave now. Get out. By the Spirit of God, touch you now. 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 Now, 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 now. Go. Go. Touch you now. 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 Touch. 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 Open your heart. Oh, glory. Oh, glory. Open your heart. Glory. is good. This guy need prayer. Do we need to pray for this one? Come, we pray for you. Meinisin ami oua feito sipwe iotek fan iten brother William. Meinisin met ekkana wor ami oupwe isetta won pwe an epwe meinisin. Amen. Amen, amen, amen. Hallelujah, hallelujah. Okay, lay hands on him now. Father, in the name of Jesus Christ, my Lord. Ua sasata ngonuk as a servant and slave ngeni om grace. And I ask you right now, Holy Spirit, to touch Brother William. Ka kuna an thirst, ka kuna an emptiness, ka kuna met meinisin needs in his life. Ua sasata ngonuk pwe kopwe tinato saramen non sangoun moni. Pwe iei pwenupwenun, pwe iei nonnomun, saramen pwe chok ewe Kot mi pin non nang. Etinati, etinati, etinati moni. Pwe rochopwak meinisin repwe suno. Esaro pwe chok epwe nonnom won non i, seni ei pwin tori feinfeino chok. Met ekkana auratan weakness non i, saramen epwe suno seni. Met ekkana fotekini pwe epwe wor an osupwang non manauan, saramen non sangoun ewe epwe suno seni meinisin. Ekkewe closed doors meinisin, saramen non sangoun ewe epwe suki right now, on him now. In the name of Jesus Christ. In Jesus' mighty name. Nge ngasarano ngasangasom mi manau, mi manaman, to bring life into his spirit. Pwe iei met i epwe fetan fan manamanum. Ngasangasom we mi ur ren sokkopaten wou me tufich me manaman. Father, I ask you to put inside him now, in Jesus' mighty name. Nge ewe seal, ewe chan Jises kopwe tieno seni won mokuran, etiw won fan pechen. Nonnom reni, eti seni ei pwin tori feinfeino chok. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Thank you. Hallelujah. Hallelujah. You have a lot of gift, brother. You have a lot of, a chef, a maintenance, huh? A cab driver, a fisherman. No, look at them. That's their gift. And it's on you now. Not double portion, more than that. Usun chok ewe fansoun second fan ru. So it's more than fan ru. Amen. So, ngang use conclude-ini. Let's pray for a special prayer fan iten ei fefin iten Enfina. Do I say it right? Enfina. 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 So, you know, if you're there, ika pwe katon ei live mwirin. Tipachemen aramas, tongeni aramas rese chok tongeni repwe kioreni om na Seman. Pwe ra unusen non en, iwe a ipwete inisum. Ngang use ngonuk ei pwe kopwe nuokus. Aramas rese tongeni fori, ina kopwe na pioing repwe uruk repwe pekong. That's the only key they can do it to you. En mi sinei pwe en mi tou seni ei carpet ngang ua uta won. En emon mi testimony usun ningen Kot me tufichin Kot wom. And I don't know what you do. Ngang use sinei met ka fori ngeni ewe mochen Kot mi fat wom. Ina popun pwe en sefan more worse than before. Iei mi nom ren Enfina iei. Connect with me. Kich meinisin sipwe mour. This is a special prayer for Enfina. So, I bring your name into the presence of God. Pwe saramen non sangoun epwe tinatiw wom. Pwe epwe iei tutum, epwe iei met epwe fis wom. Om kese chiwen no sinei kinamwe, kese chiwen no momour, ese chiwen no wor patapat rem. Kese chiwen no sinei aramas. It's all over you. But right now, in the name of Jesus Christ, my Lord, the King of Kings and Lord of Lords, I command that spirit inside you, that spirit of darkness, that spirit of diabetes, Meinisin met re fori non en. It's all over in your body right now. So only Jesus can do everything in you. So I want you to open your heart and feel out right now in Jesus' mighty name and call upon Jesus. Non iten Jesus Christ. Ngun mi Fel, ua iotek non iten Jesus pwe kopwe attapa. Attapa ena kinas. Ar repwe tiweno pechen. Ar repwe poputa ne toweno pechen. Holy Spirit, I ask you to touch her now. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. And Fina, open your heart and allow Jesus pwe i epwe center of your life. Fonufan esap iei nenien ach winipas. Fonufan nenien chok ach pass by. So I pray in the name of Jesus Christ. Pwe non manamanen ewe it Jesus Christ, epwe ngonuk om kinamwe, epwe ngonuk om pochokun iei, right now, in the name of Jesus. Nge ua tou ngeni, ua tou ngeni ena ngun e nonnom non en, e ngonuk om ngiau, e ngonuk om osukosuk pwe kesap chiwen sinei aramasen unukum ika weniorum. I rebuke that spirit out of you, that infirmity out of you now. In the name of Jesus Christ, come out of her now. Get out of her now and leave her body and go into the body, into the deep right now. In Jesus' mighty name. In the name of Jesus. Holy Spirit, I ask you to touch her. Attapa i ren om kinamwe, om manaman, ourano non i. Pun i epwe pwan kuna usun om umoumoch, ese wor nepomun me muchun a somosomono ngeni non ranin manauan. Ua efeiochu i, nonnom reni, in Jesus' mighty name I pray. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thank you. Kinisou chapur sa tori ne soponon. I would say thank you to the preacher here, right here. Kinisou ngeni ewe chon afanafan non met a pwan afeiochu ngeni chon rongorong seni kich kei mi nonnom non ei nenian pwan tori meinisin mi pwan fifitikich online. Kinisou ren meinisin met ami oua tipeeu ngeni fan iten ei online prayer. Aupwe sefaniti met auchean ei online prayer, esap fan iten ewe inang ika emon aramas ika famini. Esap pwan fan iten mwichefen. Pwe ei online prayer is a mission from God. Pwe sipwe pray over the nation of Chuuk. Yes. Meinisin oupwe confuse pwe esor mo non history non Chuuk e tongeni fori ei sokkun manau. Pwe meinisin non Chuuk si chok souneng amwarar non Chuuk. Sise wesewesen filled with the true word of God and the Spirit of God. Ina popun pwe fis ei online prayer pwe fan itach. And I don't understand pwata si fen chommong non ach kon me rongorong kapasen Kot, nge atun sipwene iotek fan iten fonuach Kot, tou meinisin. What do you think? Epwe ne war Jises, nge mi chuen nom non na sokkun nonnomun manau, kose mochen, kose mochen, wato, wato, omu chok, eni chok. Inet kopwe wau, o kopwe anisi aramas? Inet fansoun? En mi sinei pwe mi wor emon aramas non Paipen, Jises e ureni en emon mi chipwang. Ua ngonuk manau me feioch pwe kopwe aea me afeiochu nonnomun ia ka nonnom ia, kese for ngeni mwo och. Turufiatei o turanong non na ekkei pwe akkarungi ie. Do you want to happen to that to you? En mi mochen pwe epwe fis ngonuk ei? Iwe please, sipwe pochokun ne fen chommong won iotek. Sipwe iotek fan iten fonuach Chuuk. Esap fan iten mi wor met ekkana sipwe, fan iten ach sipwe anisata. That's our passport over there. Ina ikena si uputiw ia iwe sipwe pwan tongei me echeni. Ousap chok nom non tufichin Merika iwe oua aua iei. Eu ran kopwe niwiniti fonuom. Ia kopwe uta ia? Ka ese wor os kopwe openong fan. Ewer, ika ua chok mano, ewer, ka mano, ia, kopwe no peias ia ika aramas ra fonuono fonuom. Ke sani pwe peiaso, pwan porum, pwe nonnom won ira. foch nu ika nusun rese atou me non kinikinum. I'm just saying all this, nge esap iei the purpose. Ach purpose pwe sipwe aninis fengen non ei manau. Amen. Tomorrow, 6 p.m. to 9 p.m., same time, Hawaii time. Fan iten ach online prayer. Kinisou ren met a tou ngenikich. Mi och ach alautini ach sipwe pwan wanong pwe ei afanafanen the falling away. But the falling away, sisap pwar ngeni. Sisap fen ngeni. But it's happening right now. Iei a fen fis. Sa nemet, ina pwe noum kana re mochen toau senuk ren, it's part of it. Rese chok tongeni suno senuk ika pwe en ke pochokun fan iten Jises non manauom. Pwe Jises chok minne a tongeni annurukich, aupaukich, connectenikich non ekkei ranin soponon. Iwe amo kopwe rongorongoch, etiwa ochu, pwan enenia ochu, me tipeeu ngeni kapasen ei falling away. Pwe epwe fis usun met Jises mi fen apasa. Usun met ewe chon afanafan mi anisi ngenikich. Pwe epwe chok fis. Iwe sipwe iotek aier nesoponon, kinisou chok ren ami achocho ne fitikich seni nepoputan. Sipwe iotek. Semem Kot mi pin non nang, kinisou chapur ngonuk ren unusochun murinnon, nukuchar me nukunukun om we tong ngenikem. Iei minne chok pwe a tufich ngenikem pwe aipwe tufichin fori, tonongei, anganga, choni masouni om we angang mi pin, mi perfect, mi unusoch. Am aise perfect. Am aise fich ngeni om we angang. Pun ew angang mi unusoch, asarapen angang meinisin. Nge ua naf ngeni pwe pokiten iei netipom ngenikem non noum we akkanaemon achengicheng Jises. Iwe kinisou meinisin, aua pwe chok apasa kinisou ngonuk pwe a tufich ngenikem pwe pokiten. Iwe kinisou ren meinisin met ka pwan fori non emon me emon am. Aipwe pwan tou seni ei neni soponon ne pwan emwenikem, etikem non nusun kunakun ei pwin. Oura kemino ren Ngunum we mi Fen, ewe i kera pwe ousap omuchakemi ren wain, pwe ei anen feiengau ei, nge oupwe oura kemino ren ewe Ngunun Kot. Iwe ua iotek Ngun mi Fen pwe iei met aua finata me pwapwa me sani, pwe en chok chiechiem non nusun kunakun ei pwin, non iten Jises. Pwan usun chok om chon online, soponon a feiochun, pwe repwe pwan angapunong, repwe kunnunong, epwe fis pwe kunnunong nge, kunnungeni angasano me afeiochu chon non imwer meinisin. Pwe ra chok sapesapenong non nour kana TV ika phone, ra receive-ini ei glory, ei praise om mi pupu me non ekkei screen, nge repwe kunnunong nour, repwe turufi nour, repwe turufi punuwer, repwe turufi chon non imwer, repwe pwan receive the blessing tonight. Ena joy epwe fis non, ena unity, oneness, togetherness, and your love epwe ina met epwe urono non imwer kewe meinisin. In the name of Jesus Christ, my Lord, I pray. And thank you, Lord. Iei am iotek aua pwarata me apasata ngonuk fan iten meinisin non iten noum we Anaemon Jises. Amen. Thank you. Thank you. Kinisou. Kinisou. Sipwe pwisin och kei worshiper.